All right, student. Puila norokno bisi kwtalni kha kaham yapharo. Norok 3 mas ni free recharge mano hinwi sabo sabo share khlai laikha sabaile jotono WhatsApp rogo. Sir, ang le free recharge mano hin joto group o share khlai rwbai ha. Bahai khe group o share khaini ang nirokno phwrwng rwbaini de. Phadiyang. Phadiyang. Ano de. Nwng nwng. Omo tamba, hai? Omo tamba, khunjura aswk bwchang de. Nwk phade o recharge ni dam lo rona, hai? Tei sima sima tongkho. Tei sima sima tongkho. Ananto horile tani yakti saya ba. Sir, ang share khaiya. Khnadi, nirokno koi share khaima bai free recharge rok roya buchi hande. Waisa bai. Thangsi. Hey. Nwng thangsi. 2022 sok phaila tabukno aswk gyan kwrwi kho gwja. O 20 jona no share khai hwnkhe kotok soloi ma thini huma rok. 10 jona no share khai hwnkhe 3 mas ni recharge free manai huma rok. Aborokno se bisa chalai tongkho. Amwk rok. Hwnkhe norok video no naithokjak hwnkhe subscribe tei share khaina tabukdi. O video ni link description o manai original video ni link tei jotono nwng happy bisi kwtal. Ani o video no paiya sak jora nai tongma bagwi jotono no belai belai khe hambai. Tei waisa ni video phuru malai phisinai. Hambai.